chang dezai na, hesipeu ria ching pa ku da, nangnui suitew makbe du, nangnui nsun dibe du, Tingwang ne nangnui chu tew ntau ni lei. Haimena meraipeu tew mak kasui. Kerai kena tew kena kasui. Kerai kena tew ze anui lei de, miki kelak lei de, acheu la da. Kedeirei ge, ziemmena kelungbe sie ge, miname lungke meraipeu kelak samtat, samtat, samtat. Nalangpeu ne pe puipeu chu ngkut. Nalangpeu ne pe puipeu kuâ ngking mi. Nalangpeu ne pe puipeu heura tei. Nalangpeu ne mâ leine chî kansang da. Nalangpeu ne pe peu, pe pui chu ngua kahebibe ziegene mâ chî kansangbe ziegene namai, Zeliangrong mâ, napau nan lei, nangnui hang de lei namai a. Nangnui hang pehî de lei. Nangnui ne Hera ria lungsang gu lei, Tingwang ki kemui di chang gu lei. Tingwang anui puipeu dasui. Deirei ge Hera nam ruage anui napau nan da, anui ne kulang ai gu lei. Nangnui hang mak dezai na, mi hang du ga de lei. Kedeirei tew ga num de lei, ze bam ruage. Pehî ga de lei bam ruage, anui hang, aipui ra ni gai ne kie pat kai lu de ga, namai nangnui hang mak cha, mi hang du ga de lei, nangnui hang de lei, ze kau. Dadege, nangnui hang de lei, nei ki ne heguang tew ra de lei, nei ki ne heguang ge nda ti kebe lui, heguang tew sing de lei be. Anui seu bam da, heguang kiria dezai na, kedeirei chun ra ka dezai na, anui lungsang tew ra nang da, lungsang dui ge wang ra nang da, heguang tew ra dezai na, peling kesang ne heguang tew ra na, anui i gum kau lung chi mak kau, kera sa keloi toi kau na, heguang a tew chi lak ka se. Dega, heguang dim dim ra lungsang dui, mai kesang tew ra, chuna aige bambe du, Hera na suage bambe chang ze, Tingwang ki ge bambe chang ze, kelum ki ge bambe rezie bam nau se ze, chuna Zeliangrongme heguang tew ra, pibang anui, ziemmena, heguang hangge kelam chu da, heguang hangge kering chu di de lei be anui chiki lei ne, aram, alam tew ra lei. Daze, anui pau ga de lei. Anui Zeliangrong Heraka tew lu ze, anui suitat tu heleu dai ra ga de lei. Namai, anui kenu ram ze, anui a kemibe ki dui da, kemibe bau da, lesu du, Tingwang ne nrang ai ni dai ga, namai, Modi pau, Prime Minister, countryme gu ge, hulangbe ge hangchang da. Anui Zeliangrongme, kemibe bau, Heraka bau ne, phone te ze, hello kai ga, Herakame kai ga, Modi pau le phone koi chu chu lei kau. Dega, Tingwang ne nrang ai nibe, ziemmename, anui mpam keme, anui sikiname, Hera se cham ze tat time bau ne, anui chu sang sia mime bau ne, Tingwang ne tew di ba, hei chi dai lak ti kau. Tingwang ne tew di ba, penui ndai ze pening chi mak tew lei lei. Dadege, anui Heraka tew ze, suitat lu heleu dai ra ga da, heleu dai ra ga da, Tingwang pei gaibe ge, anui lei ze, lungsang dui tew, anui pedim dim ze kesang su ra nang da. Dega, hereu a du nang da, zai, tew sak ramme lei ze, anui ziemmena chang a ziegene, mangking su ra nang de lei. Aine kat, anui, i du chîngme rei a, lesu du, a hang tew ze, mâ heli ra hangge, a tingkum du, chîng de lei a ka ne achu, bai ne. Anui, lungsang dui ge wang ai lu leine. Thok kat, thok kat, thok kat ga, mi lui li chu di ze, chîng di bam ne su du. I ne alam tew ze, a ge sa ne. Nangnui sa se sia di ze, mi ge sa ba, kedei pere ma se ne ba ga ze. Sau, pe ge le kau zong king ne. Lesu du, namai tingkum, lu lu pui ne chu, anui chu kete ga se ze. Tingkum pat ze, promotion, makchai ne, mi gu class, pumi kele se ra ngai se. I ne alam de, chei lang ne, i du degree chi te kau, kane, namai tingkum, 2025, New Year, Zeliangrong Herakame New Year chang ne ge, degree chi te so de, alam te, ko hei ne. Nursery e bamme, class B ge hang kai du. Kane, lu lu pui ne, i sua ching lu, achu ketei zi lei na, class 5 hang mi ma ka. Lesu du, i, A to se le so ya lu lu pui so sing ni ka. Se ze gene. I class fu ri da lu pui so te ri ne ga. Pa le pe gene so te ri ga. Ri di da. Le su du. Alarm te ze. I le de. Sing di le de. Exam kena chum ma su ai lu de. Sai da bra Tingwang su ha da ni zing ne. Pe kuak te lu alarm te de. Exam a ka ne su a sia ma. Ning ai lu de. Te se lung pung lu. I du class kecheîne hang gu lei, Tingwang dage wangchang mak ku la, ringbe ting ge tai pe tew hi ge, i du kecheîne tew gu lei de, dim chui da. Zai ga, nangnui du, namai lungsang dui ge, wang ai lum leine ze. A gu class sua kie bi, i sua kie bi, nangnui, anam rama, ai mi kinam rama, nangnui a, i sua, pe gie, lung kie lu ze, nangnui tat lau ze, alam tew kiam mai lei. Aine, ke, sa da la, sa ta la. Nangnui, anui haimena da, kedeirei ge lung da. Kedeirei ge lung ze, haimena mi lung sui kare, tension, ram, sa ram pa ne, worrying, ning ka hareu ram da. Nangnui, kau tewbe ne, ning ka hareu lau. Kau tewbe ne, nang sui, nang duang ga bam lau. Nang Tingwang na dizai na, nang sui hereube, sui kat lu ga lei. Tingwang chu, nang peu tew lu de, ’nkau ge, nang sui kareu lau se kau. I rabe du Tingwang tew lamui, sia rabe du tew lamui, Tingwang suage bam ze, i kau king ra lau. I class sia bam zu, Tingwang ne pedeu bam ne tew kau. Achu hung ne i ta sia tew kau ni ma. Tingwang kaningme i ngau chang mak kasui. Tingwang ne tewbe leine, ya sui kau. Tingwang chu nnum dizai na, mâ du hing la du ga. Sia bi zai du, Tingwang ne mai. Te set gu de, mâ ne rui mi de. Pa tingse ne, pa tingche su lu, rui gu lei se de. Tingrui chi sang na, chi sang ne tew sang lei se de, ching ne sa de ga. I ga, i class sia keu di ba zai du, i ne Tingwang su nnum, peling, lungsang dui ge ’ngking lu rui ne, peling tew ze na, i na class sia mei, mak zai ne, ’nsang la bam mei, i, na tew ni bam mei chu. Ui, ’ngkeu di zai nu, Tingwang de, rawaibe ge, pube ge, na ne, kela i de lam ge, rawai lau mei chi mak ga. Ya, Tingwang ma suage bam lu na. A sui sia ra ga lei, ya, a sui i a lung di bam lei, ne a lam tew ni kau. Daze, Tingwang ma suage, lungsang tew lu, peling tew lu, Tingwang kua ’ngking mi lu, ra kai mi ge pung mi lu na, arai che ra du ga, mi lung che, mi lung hereu du ga, Tingwang ne tewbe lei na, ibe ne sui. Anui Tingwang ne tewbe, tew helei ra mei. Tew helei bui mei, ning di na. Ning di zai na tew helei bui mei. Tew helei sia. Tingwang ne tewbe ze, ibe nia da, zai. Tingwang lung ni ge anui lung di zai na. Mâ hing ra ga sui. Namai tak la ga lei su du, su mai ne, Tingwang ne ning hereu me. Tew ra du pei bam lei se kau. Mâ du ning hereu ra ga. Kane, kanzeng Peter sui. Tingwang pie gai ra, Tingwang rehei ra belui lung ge, lung mak pe zing ne, nang duang ga sui. Nang Tingwang dagene, pak pi zing ne, nang duang ga chang lei. Ega, pak mak ge, Tingwang suage bam di zai na, Tingwang ne mi peu tew lu, ’mpau sui hing ga ra se. Na hing ra ga da, anui mi lung di de bam ke lei se da. Aine, anui, Heraka se, chu rang mei, ’ntau chu rang mei chi mak i ne, seudaube kat. Muslimme gu Quran, hingde buk che ma. Quran, Muslim gu hingde buk bai. Quran ge, Muslim gu hingde buk ge, prediction. Numai, rehei. Lunghang dezaine, dau rabe sam kie rang a kiape. Numai, lunghang dezaine. Kedeirei. Hangkat ne, ripat kai gu lei se kau. Namai, Zeliangrongme ne, kai di ne ne. Kedeirei ripat kai leibe anui se de sui. Diga, Muslim gu Quran ge bam ze. Zeliangrong pui, kai di ne chu rang mei chi mak kau. Pampau du rang mak, kagene, hangkat ne, kedeirei ripat kai lei, Muslim gu Quran ge, rong kia ria, prediction, rang tuâ gaime, kemeume ne rang tuâ ibe, ya hingde ge la. Diga, i ne namaibe, Zeliangrong pui, kai zene, anui pui lau de lei, be i ne num tew lei. Ke. Aine, miramme kaningchingbe, kahabe ki kaningchingbe. Hangkat pui, ki kelak isang, penâu nai mena pe pa kelak ge ze. Higa pe heu ra la ga, pe na chu, school ibe ge kai. School ibe kai dege, babu lei ne. Chi kami mi ne kak tei da, pe na ze, penai na ze, pe pei sia sang lei se kau. Pe pei sia sang dege, pe gu babu ne, pe na, penai na poine hangge, lesi rau zun, ai lu ze, nang ki poine, nang na ze, lesi ketei gu lak kesang lei. Anui a ketei si ta de lei. Nang ne ngua lu lau, pe pui ne chu, nang ai ne ngua lu lau, hoi de ge. Pe na ze, hedui di kau rei na, nursery mi, class A mi, B mi chi mak ka. Pe gu lesi, babu ne teibe lesi, letter de tei lu wang ge. Apoi, hangge, lesi babu ne tei kau la lei, nang su tei lau ne. Pe pui ba ge pei gai dege. Pe pui kia gai lu. Nang na, apau school ge tat chi lak lei. Pechu mâ ketei gu lak lei. Daze, nang nai ne ngua lu lau. Pe pui ne pe peu. Hangge lesi pei bei ne, pei gai bei be. Pe pui kia lu. Pe na su rang mak. Pe sui sia di lei kau. Pe na ze, apoi, kau tew nang, nang ning dui pa lau. Acheu dege. Nang gu babu ne, nang lesi chi sang lei, anui a lesi chi mi mak ta, pabum ram ne. Nang sua anui a ketei chi lak lei. Nang a nang pei da gene anui babu ram ne lesi chi mi mak lei. Anam chu sui, kemak kai sui. Anui a nang chu ketei chi lak lei. Nang nang pei sang ne, nang ki gene ketei du lau, lang ta ne. Dega pe pui ze, ngau lu. Pe sui sia sang, ming dui kai dege. Alo bau. Nang a ne ki gene ketei a se lei. Ga. Pe ki gene pe pui peu ne, kuai, kuai ne, hera chu lei de kakellum lam da, kuai, kuai ne, pe na da dege, tak chai ra du mak ka, chi chai du mak ka, lesi chi mak lei, dau lak ta dege, kuai, kuai ne, hera dage lei ki, zai, kuai, kuai ne, penai na da de, hebin chu dege. Chîngpat dege, pa du, pa hang ra ba chipat ti. Chipaupeu ne, current na electric babe pa ne chiampat lei kau. Pe zi a chi ta, electric chiampat pat. Pa ne chiampat ta, ga, pa sui tewpat dege, pe pui nai pe peu ne, babu lesi peibe ze, pe ki gu baksua ge rei bambe ze, pe na pau pa kai lu ze. Pie gai dege, ana ka babu pei gaibe lesi ngau dau lei se kau. Ga, pa na lei chi da. Ga, pe pui nai pe peu su lei nggia da. Lesu du, pe pui nai pe peu ze. Herame kuâ ne, lesi kuâ ne, positive mind. Tu pe na chu negative ge ngua gai mak kau. Siabi zai nu i ra tew sing ra. Siabi zai nu aisua ra i bi ra chang dui dui be re. Tew ra kaning ziegene positive mind. Pelosang ne kesiabe lungkung mak te. Mina tew ta di ta mak ka, zai lung ta di ta mak kai ka. Mina su lei ze positive mind. Mina su lei ze kehungbe bam same lu sui, i ra hang ne dai ze ge chang mi, hep sing la lei ze, positive mind nge ra ma, pelosang ne bam lei se ze, anui chi ra lei. Daze, anui gumbe, mirai duime leine, nang hang ne admission rangkâng a kie pei gai, pe keu ha, pe keu fee pei gai, acheu lu de, exam fail tew mei, mâ tew mei, nru, kala kai bei ze, nru, se, kai bei ze, ketei ta du. Seu la ai tau se. Lak lai lak se, be le se, ketei le pei se. Anui a acheu tai nei. Acheu mak ze, anui du acheu ke lei. Ana samsa de Bible kum de. Anui lei de, positive mind. Mi lung ge kesiabe pung ai mi sui kibe ne, lungsang ne, mi lung ge rei ke lei ne, nangnui suage, apau sam ne sam dai lei. Aine, kat sa dai ze. Haimena da, azai kum ma, karen ga se ne. Anui, Hera chu kelonsang kelum miki tingna ge, milai kai, kechîngme kuangking, hekuâpeume na chang zai. Hera se ge milai kai, Hera chu chî mi lu ze. Kau tewbei ne, kau tewbei ne, mi dage, mi duanggabe dau kang ki lau, kahereube pat lau, kalaksiabe pat lau, pelak gelakbe, petau siabe kau tewbei ne pat lau. Acheube lam ge. Hera ne, anui chu hung ze, Tingwang ne, nang exam cheibe tew ka, tewseu la sui, class 4, 5 gu exam a tewseu la kau. Dega, nang Hera chu chî mi sang dibe ziegene, tingna chu hung sang dibe ziegene, Tingwang chu hung mi sang dibe ziegene, Tingwang chu num mi sang dibe ziegene, nang gu exam hung sang di ra. MA exam kai ra, graduation, BA exam kai ra sang di ziegene. Chide nang gu hung sang di kau. Chige nang chu tew kahereube, nang tew dau lak ramme, Tingwang ne nang chu kai di lei. Dega, chipau ze, nang gu exam pass tew ra ta hangge, hung kesang kau. Chigene, anui Hera chu chî lu dege, mi duangga dau ge, lei ai di di kau. Hera chu chibe du mâ du ge sau du ga lei sebe, anui lei ai dibe ze, mau de lei. Mi duangga bi zaine, Hera ne achu hungbe tâtew, exam pass tew pei de leine, exam i hube ge gut di de lei, exam hube ge appear tew di leine, anui mi lung ring ki lei, positive ge bamme ki lei be, anui. Positive ge bamme mak ka chipau la, mi sie chai kam kau. Ane, mi duangga luage, pelak gelak luage, positive ge bamme ne, mi sui i Tingwang ne, ai du tew pe lei be, positive ge bam zai ne, gate par exam pass tew de lei. Daza, anui aide, mi duangga ge du, ning, mi sie chai kama, tew ta lei sebe, tew mak ge, ran mi bi ra lei sebe, story ne. Aine, anui ziemmename lungabe ge, mâ mpui leine sana le, kane, mpui kena, pe kie ki la mâ mpui kena le ni kau. I ne tew rabe ze, a ringting ge, hega tew dau dui, zausa dau bui, hanglai tew dau bui, gechîng keu, sada, kani tew dau bui, i, a gu decision, mpui, apau mpui ge tat ra mei, i a ringting ge, tewsuabe luilung ge lu mak ku, a ringting ge, kamne merua ge mbia gu, zai, Hera chu chî mi gu, kapelingbe ge bam gu, lungsang tew gu, zai, kahebabe, black money, petau makbe gene, corruption money, a dage ge mak ku lei be. Mi gu target, mpui kena ge, lu ra kau. Nang daibe lu ra se, nang ne kapa mi a da. Chiza, miram ne kapa mak kau. Nang ne, daibe mpui ge tat mi, kena ge, tatsing ra, kena ge, mpui ge tatsing ra na, nang ne chi kapa ra. Iga, anui, mpui kena ge, i mpi che da, hezen mpi, maksaine. Kapelingbe mpui. Lungsang tew gu, Hera chu chî mi gu, kechei lui lung lung gu, mipui mpengeu tew gu, Hera se ge tat ning gu, acheube ze. Anui chipau mpui ge anui tat ra, kapa mi ra mpui kena ge kapa mi nang lei. Chize cham tew lu na, anui ne di kau. Chige mpui sia ge tat ra du, a nung ge lamui, mpui ge tat ra du, a nung ge lamui. Nang nung ge lamui, anui nung ge lamui. Chige mpui kena ge, mi ne kapa sing ra da. Aine kat, anui, mi lung gu chabi, ze da. Sam ne mak ge. Mi lung gu lock. Anui kemime, mi lung cheu game, mi lung sap chi lame, i du lungsang tew le, peling tew ge bam le, lesu du mi kangme ne, ke, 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 gai ga, peu gu, chabi, pa kai lu ze, lat kai lai ni ni kau. Chine, nta kedu, mi lung gu chabi du, lat kai lai ki ma ra. Lichak kai lu, kapai lu ge, tei tei, bam na kau. Nang gu, nang lung gu chabi a, mi du, tei chi la kau, nang ne tei ni di na. Haipui ra ni be ne, nda, Nagaland ge, Rasi Sambau ne, chief guest hang lang ai, chief guest hang puam lo ge, kedung ze, ma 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 ne tew ze bam chi lei, anui ne se da. Chipau lo ge, haipui ne, a kedung ne, nang zi kai lei, kai ge. Pelung ge, chabi bam pe ze, pa lok kai nam pe ze, le men sui. Pe zi a roi na. Roi ne, Tingwang ga di lei mak sai ne. Chabi kai ni sui. Tingwang dagene chabi, tala kai, lok kai tik kai lung ke ko sui. Kedung ne ne dau mak sui. Ga, pe gu ze, lok, tala kai tik kai lung ke dai ga. Tingwang ga di lei mak sui. Tingwang ne le, a mi le chi ta, le chi lak ko sui. Ga, mi lung ne de, mi ne chabi tei kalam mi di ko. Mi lung ne, mi ne sap chi mak ko. Mi ne sam ding ai mak ko. Mi lung dan ga ko. Mâ ibe ge, tesing ga ba. Kechingme ne rang ze, teseu a tew nzie se lau, teseu tewbe ze. Hera ne kau chang mei de, anui a chi, chi ndeu lu mak ka ga, pie pela lu mak ka ga, pie ndeu lu mak ka ga, anui a teseu a tew nzie se lau, ze da. Lesu du, miramme suage du sa ma, Hera da du sa ma, Tingwang a se ngau la ne lei le. A lung gene, i ne ning aibe, teseu lung pung a lu ge, mâ ibe tesing a lei, aige, kamaube mpui ge, ta kai mak lei. Ta kai mak la de lei be, anui lei le, teseu lung pung a lu ge, teseu lung pung a lu ze, mâ taibe ge, mi ka ne, decision wa du i lei se le, a la tew ra lei. I ne nu rang ze, gisi tew ta lei lu, teseu lung pung a ma, kam ne, te ta, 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 tew dai kau lei ga, chi ze, a dagene, chabi kai ni mak lei be. I ne, a gu chabi ze, le rang ai lei de, a gu room ma a sui lei se kau. A zei gu room ma a sui lei kau. Le nei ne ne le, zei nei ne zei, heri pung ma wang zei, zausa lu wang zei, gisi tew lu, a sin zung ai ma, nchai kele ka che za, dau mak lei, nang gu room ma chabi ke ning sui. Nang gu room che ze, nang nung a nang sui di kau. Ma, nang ne, ma mpui ibe ge, te rang ne. Lit tit. Sap sing ne ni ba nang sui di lei kau. Chige kesia tew lei mak ka ze. I, de ke chi tew me lei be ge, nang ne te sing nang ne, nang sui de mak ka se. A gu chabi a sui de me, a gu room a sui de me. Gisi tew mak ka zi nang room hang dau lak lei, chi kat ga sui. Lei ga, nang gu chabi, nang gu room ga nang sui lei, se ge anui ne chi lei. Chipau ri mak za, anui ne sap chi sing na kau, anui a mi lung ge kam pe, mi lung ze, sap nding mak mak kau. Sam hingde ne rang ze, tingkai gui mpi kelia gu bam ne, anui dage, kie di da, chipau zi ne. Anui ne, mi lung a sap chi ra, sam ding ra, nku sing ra nang kau, petau ga. Petau mak ga nku de du, mi lai lung pa seu da ne. Petau sing kan zai ga, sap hing ma ra ga, mi lung chi ra nang kau. Ane kia, ya ma sai ne, sa me ne di da, nang ni. Singa la ko ma ka, le se du. Kiam chi dai, kiam chi dai la da. Kia kia, anui mi tâtew sia le. Hera ziegene rang ngam da, kale teime ne, zai lulu pui ne rang ngam da, aige, mi sime, mi peume, mi puipeu tewme ne, mâ chime ram ne, mi sua, ngau rai lam ne le teime ne. Nang ne tew aibe ra chi rai tew lei se da. Nang ne tew gaibe, tew mi sai ne, tew kamibe lu gu, tew nsia sai ne, tew ka nsiabe lu gu lei ze, sam ra na. Haimena chi du chi lau ne. Heguang hangkat ne, kebang ne hangchum chu. Nangnui mâ chi rai wang lau. Kat kat tew guibe ria. Hangchum ze, mâ chi yibe. Raiwang ra hangge, heguang ne rang zun de. I bu, i kum kau, katelam kau, heguang kuang ki mak kau. Mâ chi rai tat lu, hangchum rai ge. Hangkatpeu lungsang tatbe kau, heguang kuâ kangking kau. Peling tewbe kau, nta kedau tew mak kau. Mâ chi ibe, kapa zun, kakau kere, kakuangkungme, timbibe, tukam ibe nia, kapa lu rang na. Hangkatpeu nza kam de, kedei nia, timdeu nai hai hai, timme kuak re, pe pi re, kelime tew di kuak re. Chiabi bam ne rai. Heguang mak suage, heguang gau, rai lu wang lei ge. Ei, chipau lua lua gene, nangnui rai wang leine, nangnui tew ra da, kebang ki ge, bang cham periu. Na, keu kat tew ra, aige. Nang ne rai wangme tew ra lei dasui, kebang ki ge, mi rai wangme, be, zola pung lu ge de, kebang ki gene, hangkat mi gu ram cham periu ge. Chau rai kami mei, rai kamibe tewpe, keu keria ringchang sing. Rai sia langpeu a, langchum ne tew ne timme kau ring a chi ne kau ring a se. Langchum ne tew chai ne. Kemei mei ne. Chile chau rai ngau se, pan rai ngau sui. Aine, ai sua ra mi pe, pe kempi ria ringchang na, nra ta, ma. Kempi ria, ei nra ta, ei ga, hangchum su de. Nangnui ne rai wang aibe tew lei, nangnui lungsia lei. Ya rang ai bi da, kibe ra chi rai wang lau rang ai bi da, nangnui ning tew bu lei, nangnui chu ya mai be rang ai lei de, penui duang ga tai lei. Chigum ze, anui, ra chi ge lei, anui chaume, tew kami mei, chaume tew kansia mei, chaume helung daksia mei, mi ning, mi ning. I helung daksiabe lung tung sai ne, a ning lau da, kesiabe ra chi tew ra hangge, pe dim dim lau da, kera, kesiabe ra chi tew ra hangge, i rai lau lei be, anui chi ke lei. Chaume tew kami mei be, keibe ra chi tew ra hangge, tew kami lei be, nangnui ne tew sing lei, i ne tew sing lei be, chi ke lei be, a lam te nai ra lei. Ke, Lei su du. Nda, saibe se da. EM saibe nai. Pe gu driver. Pe zi sing ai ze chi ma. Kelung dui tei bo lei se kau. Hangkat. Driver nai. Saibe, tebei tew mi dige. Penai ze, driver du pe gu nokri da, pe gu posting da, tew da. Saibe lei de, anui kum lungchi mak kau la da. Kat-kat chu, nnum tewbe ga. Kat-kat chu, helung wangchangbe ga. Ge, gari kerei lu driver ne, sai chu pung ta dige. Hemui, nre kelung pung, hebei kak, nang kak tew kau da. Tata, dige, saibe, nang ta nei lei, pe si nei lei, de kau. Pe si sing la da, pe si nei lei se da. Driver gau, i si nei sang lei. Sau e lau. Ei, driver. Ei, saibe gau, pe si a tat lau ne. Driver ne saibe gau, tat lau ra ne. Pa lei ne, driver chu lei ne, pesuang ka penai ngua bam ge. Sa ai lu ge tew ma. Driver chu, hat kai lu lei ne, pa lei ne, heleu, phel tew. Tew mak, tew mak tai lu da. Driver lei de pelum pum bi lau da. Pening ga le. Pa lei driver chu lei pelum wangchang ta sui. Pe tak siabe saibe lei tew nai nga. Driver pe, saibe gau, saibe gau, pe sia te tau, i aige gari ngking kau. Saibe ze. I te sia te ti zai ne. Nang gari te ki ta ing lei. Saibe gau, i ai bang pau lei. Nnum tew lei. I te sia te ti zai ne, name gu ti zai ne. Gari gu te ti lei a, nreu pui da. A ka ne tai king da ne. Ya gari pi gua nggui lu te si lei. Gari pi gua nggui lu ka te si lei. Chize, gari pi gua nggui lu ka te si lei, i kau mei. Ega, nang ne, tingsiabe zing ne, nang gu driver chu lei, nnum tew ga sui. Herui rui ra, hezai kum ni ga, rui dau bibe bam mai ga. Nang ne tew hekum mai nibe, kesiabe pa tew hekum mai nibe ziegene, nang ze, nang gu driver chu ze nnum tew mak ka. Driver lei ze, sai chu nnum tew mak, kat-kat chu nnum tew mak se kau. Chige, chau ne ze, nang ne da, i ne da sui. Chige, ziemmename, Kat kat chu num tew mak pe i kau lei mak se. I ne samre kat ge, mahor chai ki ge, a kang peu. Pam pa sam ko. A kang hung peu da. Mâ ga chi sang kau. Ige, hangkat pui dage. Rangkâng kie kau. I nang hang, merua, aipau peu, pe kie ra mak pan chi. Aipau merua pei gu lei. Nchu mai na mai ne, tei tai sing lei. Rangkâng advance pe mi pei lau se kau. Ge, i ne ning ai lu e. Chide rangkâng kie pe da kang pe de. Achu num tew mak mei si sui. I ne ning ai lu. Hega chi lang pe su chu num tew da la sui. Nanui kera sa chi lang pe su num tew mei. Ega num tew merabe lui lung lung lei ziegene num tew mak sui. Ega mi chu num tew mak pe ze, deirei ge lungme du pe gut du ga ga kau lei. Mi chu num tew mak pe, mi lui ka'nchâ ne, ring se du pe gut ga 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 lei. Dadege, lungsang peling, zai, sai lu ge, tewpui sing la, zai. Anui, sai lu ge, tewpui lak chibe zene, mi let di se lau, ka le dei ne, ze ram ne. Mi let pa rai se lau. Mi mui di rai se lau. Chine, anui, kechîngme kua se se da, chide kasang lei. Ne, na ram ze, a kangpeu ne, achu num tew mak lei, mei, ige, ya nui ni kasang bai ka se. Chipau ne a kangpeu se, na ga chi chu, chu chu num tew lau, chu du mak kai ge, ya ta ne nui ni kasang bai ka. Chiga, anui haimena, mai lungsang dui, hebang, kacheube ze. I kaksang gu da, wang ai lu leine, a lam tew ze, nangnui leine, i sua i ra la leu lei. Leuse du, apau peirei, i ra hangge, nangnui du sat kat ka, nangnui lui li lau, sene, a lam tew kamai da. Aine, sap tap, sap tap sa da da. Madam Lulukpui ne sa ke sang na. Rui lung ni wang ne. Miramme ki se ge, i se dau ge. Pa Buddhist ma ru lau, ya chi ma. Chai pum ru di ge, merui de. Hera tew pau. Heda tew pau lu da. Merui tum ze. Rui lu wang lu de. Pe ki ge bang ai le chi kau. Bang ai di ge. Atui la ma za. Herui za, ziemmena pipa tew lu de. Merui tum ge ziemmena pipa tew lu tat ti kau. Kane lung ni wang ge, kesiabe herui ge chang ni ma. Hetei pipa du bang gu, ketum pipa du wang bang gu lei se. Ga, anui gu, hebang ge, se du da, tew mi lume, pa rui, ime, lung ni wang ge, pau kar ka chang gu, tew sia ni me, lung sia ni me, pa lung ni wang dai ge, pa pau sia peu, maksai ne, pi ba, tew che ta peu, lung keu lei se kau. Buddhist me gu ge du, aize, aseu bam chi lei ne, seu dau lei. Nda, i kum kau, kahanga kau. Mipui mpeu ne, hanga se lau, hega tew gu lei, kebang mi lei, se sa diang na. I kum kau, kahanga kau. Helu ta tew ma. Tew a lei ga, sa lei ga. Helu zang ge. Taka hega tew ra. Taka ra ge du. Chauki. Heki tei mei, heki lu tew ra. Henge ge ke ga se taka ra hei me ta na. Helu kaha. Hetei te sang ge mi ka ge mei, mi zola ge mei. Mi gu pe ke gua ga na. Chida zi ziemmena la se. Ziemmena te chang ge kai ka mak sui. Tei te chang kai la. Pa ziemmena la ga, anui kum kau ziemmena la. Hei te rua, ni ge. Che lung hang, lung ge. Numai ni ge. Pa le se, pa nau. Rahang guang ka la da, maning chi mak ka la da. Pa nau kulu pa klak sa hang. Ga. Kala, i bi di lo da. Pa le ne, pa nau pa nau ne ga pa ta le ne, pa kala ta pua ya ra ne ga ne, pe ze lung pa ti ne chi mak ka. Ga, Pa hega tewbe lu zam. Helu zam zi de. Azang hega tew lu zam. Lu zam ne. Teilung bam ni, teisa bam ni lei kau. Dega. Za, penau nai. Mi heli tew ra sang lei za. Mâ ning tew ning hang ni kau. Ning tew ning hang bam ze. Dega. Kebui lei bam na kiu. Penau nai. Keki lung gene, hebi nu. Te lei. Mi zi lei sia zu na, ne. I hega tew lu zam, ku ta ra hangge. Nei ramme na, kebui lang tew ra hangge. I hega tew lu zam sa ta ra hangge. Kebui sei, nei ramme lang tew, i ne, pei pat pat se lei ne. Kelua na dage, sa kerang dage. Kelua. Ge, sui tew chu, mpau zun, ne ge. Kelua na ching bau za, tewai da. Ei ne, cheu lei cheu lei so, ne. Tewai lu, ne, kebui pa ne, te le, lang tew na. Mi kalui, gili ki peria, gili medai mi kelua na tew gu ga, tei lak si. Kelua na leine, peki dui tew ma. Kelua na ne. Azang hega tew lu zam, zang ga tew lu zam sa chime leine, tew ngga rang wang ai ze se, ntew tew di ge se. Kau tew di ge, azang ne, kebui lang tew lau, nang da tew ne. Ga sa ma da. Azang kebui, sa ma ne. Azang helu zam ge, ta ka hega tew lu zam, ze ze ku ta ra hangge. Sa ta ra hangge, lang tew se lei, kai ga. Kibi, kibi dai kau. Dega, kebui lang tew ze, hega tew lu zam, tingchu sum lai kum ta se. Dega, anui, kedeirei ge, madam, Lulupui ne, apam, ge sa kang si ne. Sama nrui geu lei. Ze, sama rim dai lak sui. Tingchu a chu sang ne. Mi ki ze ge mi pau wa ra te bi su du. Det mai du bam. Ai ki ne to ka se mai bam. Kebam ne kepuak kau ni mai bam. Zai, te diang ne lei kedei kau, kedei. Kere pui kau. Dega, sam de, hega tew lu zam ne, tahau ne tew mak sui. Hega tew lu zam ne, tingkai ne kui tua mak sui. Sam da. Hega tew lu zam sa de ze, hemi ne ru tua mak sui. Dega, sam ze, ziemmena ne sa ta kai di ze. Rim ga la pa dega, anui ringting ge. Mi rasam kesiabe ne sa mak ga, kibe ne sa, tei sa hangge, kibe tew ki lei, kesiabe ne, tingchu so, ma tingchu so chi, hegei so chi ze, sa bam rabe lui lung a, anui lung, lung ai mak ze. Ringting, mi anui ringting ge, ringbe luage, mâ pa ibe tew lu ze, rim mak keta, hezi i keta tew ra ne, anui lung mi lung pei lei se ze, alam tew ze kiam mai de. Aine, anui Zeliangrongme mi pa. Mâ le dei gai. Mâ chime ne le dei gai. Sel seu gai nsei da. I da. I du cheu tew da. Ne. Hetei ni. Peching tuâ ge, pedang tuâ ge, kebing pei rui. Meramme ne pemi zei tew na, nang ai ntai la le, ka le dei lua kum ne. Cha ntai lei ne. Ntai ka le, pai, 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 ne. Anui dage, mâ chime ne, le dei gai, nsei da kane, nnung pe lei ge, tat pe lei ge, pai kri, pai kri. Acheu ta ra lei ne, alam tew kiam lei. Mai aige, ka le deime ne, mâ chime ne, mipuipeu tewme ne, mâ ibe le dei gai lei, ze be lua nta zang. Hetei ni ne, i du, meramme ni kum ne nta de lei, acheu lu, mi lung gene, hetkai lu, aigene, pepung ne hetkai lu ne, zua pa dai ne, nkuai kri, kuai kri tai ne. Mâ, hetei ni kum mai di ze, chang mak ke, mâ ya, puang tai lui ze, mâ ibe le de lui ze, chipau lungpung le, tai ra kum su du, chipau lungpung bam ke lei ze, alam tew kiam lei. Daze, i sam sa rangge, i apum sia sang ka, sine nangnui sa ge. Mâ ibe sa ra du, chi du chi mak ne, chibe, be du, apum hang i mak ki ge, ka kedingme, a pei ta tew mak pe. Bam da ne, apum. A lung tew ze sai ni ze. I hera mak pe ziegene, a lung ning nzei mak pe ziegene, tau mak pe, nzei mak pe, hela ne la du, la mi chi mak lei. Let's do, nangnui kangkingme ne ning gai lu ze, lun nai lau, ze kiam mai da, zai, aige, nu ram ze, mipui mpeu chang ze lume, ngau makme, zai, haipui Rani Gaidinliu, anui pau, haipau ze nang, zai, anui peu Tingwang, i ne sa mau leine, nangnui, a pei ge, a pui peu chang, zai, a lui ga ze nang peu ne, anui peu ne, anui peu Tingwang ne, a gu leine ze, mau leine, lun nai lau ze, kiam mai da, zai. Anui peu Tingwang ziegene, nangnui haimena chu kelum de lei.